Kulia mfumu kusalima ana madimbo omwe ali ndi chuma chochuluka zonse zowayenerera mmoyowu ali nazo. Amalawi akuwadziwa bwino lomwe ali ndi banja losangalala, magadi ambirimbiri, koma kupatula chuma chonsechi ana madimbo alibe mtendere wa mumtima, siwosangalala ndi moyo wolo pang'ono ngati kuti china chake chikuwasowekera mmoyo mwawo. Ndipo tsiku lina mfumu na madimbo inafuna itayendako kunja kwa parents yake, ndipo anatengana ndi nduna yake kupita kunjako, ndipo akuyenda amadusa pamunda pena pake pomwe panali mlimi wina yemwe anali akuseka ndi mkazi wake komanso mwana wake, kuimba, kumavina, kusangalala uku akugwira ntchito yawo ya mmunda. Anthu odzaza ndi chisangalalo, mawu okondwa. Amfumu anayima kuwayang'ana anthu amenewa ndi kudabwa. Anthu awa ndi okondwa chonchi bwanji? Alibe kena kalikonse poyerekeza ndi ine, alibe nyumba yabwino, alibe ndalama, koma ali ndi chisangalalo chomwe ine sindinakhale nachopo. Ana madimbo ndi nduna yawo anabwerera ku palace, koma kukondwa kwa mlimi kuja kumawasowesa mtendere ya mfumu, chifukwa samamvesa kuti zikutheka bwanji iwo osamasangalala nkumachita ali ndi kanthu, ali mvindalama kena kalikonse, ali ndi mphamvu ndi otchuka zimagalimoto, koma olo pang'ono alibe chisangalalo poyerekeza ndi mlimi uja. Anayitananso nduna yake ija nati, akhala bwanji okondwa pomwe alibe kena kalikonse poyerekeza ndine pano, ndili ndi magalimoto, golide ndi siliva, udindo, dzikonso limandidziwa, anateno ana madimbo. Kenako nduna inamwetulira nati, amfumu, anthu amene aja ndi okondwa kamba kuti sali mu gulu la 99 Club. Amfumu anadabwa, 99 Club ndiye ndi chani chimenecho? Nduna inayankha nati, inde, mukandipasa ine makoini a golide okwana 99 ndikuonetsani tanthauzo lake. Amfumu sanazengereze, anayitanitsa thumba la makoini 99 ndi kuyipatsa nduna yake. Koma nduna sinalankhule zambiri, inawauza amfumu kuti apilire, asaone kuchedwa, ndipaseni miyezi 6 ndizakuwuzani zotsatira. Usiku umene uwu nduna inapita kwawo kwa mlimi uja ndi kukasiya pa khomo la nyumba yawo thumba la makoini 99 aja. Kummawa kutacha mlimi chongotuluka kunja anapeza kathumba kaja, ndipo changu anakakokera nyumba ali ndi chisangalalo chochuluka ndi kukhuthula makoini pansi nkumawawerenga 1 2 3 8 78 99. Bwanji 99 osakwana figa yogwirika ya 100. Anateno mlimi, pali mistake itu apa. Anawerenganso kachikena kuti mwina waphonya, koma anapeza 99. Osakwana 100. Anayitana mkazi wake kuti awerenge, koma 99. Mwana wake anawerenganso, koma still 99. Kukhutira kunachepa. Chantundu wanji munthu kusiya golide 99 osati 100. Anasowa mtendere mulimi. Ndipo kusowa kwa koini imene iyi kunayamba kumuja mmaganizo mulimi uja, ndingoyetsetsa ndigwire ntchito katiti ndipeze koini imodzi imene iyi ndikhale ndi 100. Anateno mulimi adakayamba kugwira ntchito mozipanikiza kumunda, kugwira ntchito mpaka ndi mdima, kusadya mokwanira, kusacheza ndi banja lake mokwana. Ndingopeza koini imodzi yokha basi, zanga zili pabwino ndipo nzakhala okondwa. Koma tsiku lina mkazi wake poona kuti ali ndi ndalama zochuluka, mamuna wake ali kumunda, anatengapo makoini awiri okha kukagula zovala, ndipo madzulo a tsiku limeneli kunachema. Atawerenga makoini m'malo mwa 99 anapeza kuti ndi 97. Ndi ndani watenga makoini awiri apa? Ndipo mkazi anati, ndine ndinakatola tiwiri titatu kunsika, tili ndi makoini 97 ndi ambiri pa amene wamunanga. Mlimi pafupifupi mtima unasiya kupampa. Ndiwe otani mkazi opanda chitukuko iwe? Ndikuyetsetsa apapa kukhesa tukuta kuti tikwanise koini imodzi yopangisa 100, iwenso ukachotsa makoini awiri? Wandipha pa memole. Masiku anadusa, mlimi alibe mtendere paliponse angakhale. Ndipo tsiku lina mwana wake poti anaona mayi ake atatenga koini nkukagula zinthu, nayenso anatenga makoini awirinso nkukagulira tizinthu take. Ndipo mlimi atabwera kuwerenga anapeza makoini 95. Watenga makoini ndana abale wandimalizayo? Anateno mlimi misonzi m'maso mwake yosamba. Chisangalalo anali nacho chinasanduka mikangano m'nyumba tsiku ndi tsiku.
zoyimba nyimbo limodzi zija zinatha mapokoso pena paliponse. Miyezi 6 inatha ndipo Anamadimbo ndi nduna yawo anapitanso kukadusa pamunda pa mlimi uja, koma anali ngati si omwe aja anawaona nthawi ija akusangalala. Mzibambo watsinya pa chipumi pake, mzimayi wamaso otopa ndi kusowa kwa tulo, mwana wa nkhope yogwa pansi, popanda kuseka kuyimba zabwino zitatha. Anamadimbo anafunsa nduna nati, ndi chani chawachitikira anthu awawa? Nduna inamwetulira nati, panopa anthu awawa ali mu gulu la anthu 99 club. Amfumu anayang'ana nduna nati, kodi 99 club imeneyi ndiye ndi chani? Amfumu, imeneyi ndi club ya anthu omwe ali ndi 99 makoini, ndipo moyo wawo onse amakhala akuthamangisa koini imodzi yomwe alibe kuti akwanise 100, ndipo amayiwala kusangalala ndi zomwe apeza kalezo. Amagulisa chisangalalo chawo ndi kufuna kukwanilisa zinthu zomwe palibe kapena sizingapezekenso kumene. Anamadimbo anakhala chete ndi kulingalira phunziroli, ndipo pamapeto pake anati, ndakhala ndikupanga spendi nthawi yanga kumathamangisa zinthu zomwe ndilibe, kumasowa nazo mtendere wa mumtima ngakhale ndili ndi chuma, koma moyowu kumangofunabe more and more, osakhutira ndi zomwe ndili nazo, osamazidya. Ndipo inenso ndinali mu klabu imeneyi ya 99, koma lero ndaphunzira kuti chisangalalo sichili mmachitidwe okhala ndi 100 koma okhutisidwa ndi 99. Namadimbo anamwetulira koyamba kwa nthawi yayitali chimwetulireni. Amfumu anayamba kukondwa ndi zomwe ali nazo dhani kulingalira za zomwe alibe. Oonera mzanga, chisangalalo sichili mmachitidwe othamangisa zomwe palibe. Chisangalalo chili mukuyamika pa zomwe tili nazo kale. Musakhale mu gulu la anthu omwe ali mu 99 club, chifukwa simuzakhala ndi nthawi yosangalala ndi zomwe mwapeza kale, koma muzakhala mukuthamanga ndi koini imodzi yosala kuti mukwanise 100. Dziwani kuti chisangalalo ndi mmaganizo, ndiye ngati maganizo ali kutali simuzadya zomwe zili pafupi. Ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga like, comment kuti nane ndiziphunzira kudzera mwa inu anzanga mukuonera. Panganiso ni share Mfumu Namadimbo. Ikamwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, ilikango, khunyu, zambiri za mmabanja, BP, mmimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku John Konko. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773.